Ya Allah, kita mah punya laki, kagak pulang-pulang laki kita. Kita mah tiap hari jadi bini ngeluh mulu. Pengen kayak laki-laki orang, kali kalau pulang bawa-bawaan tentengan kek, apa aye dibeliin apa kek. Ini mah ya boro. Rumah kagak ada ngebul-ngebulnya acan saya mah. Kalinya ngebul juga kompor saya. Ya senang gimana bang, yang udah keadaannya begini saya jalanin aja bang. Ya punya laki ya udah saya tinggal tungguin aja. Saya mah pengen kayak orang-orang kayak juragan yang di samping tuh. Bininya kalau jalan bererok emasnya. Banyak bandanya. Saya mah kagak ada banda aye. Lah abang dari mana pagi-pagi ayah menyari? Orang mah bang kalau pagi-pagi di rumah kasih bini tuh uang jajan buat belanja. Apa manggil ayah mulu sini? Perasaan abang lu jadi bini muda, mentang-mentang bini ketiga ngomel mulu. Lah emang juga di mana-mana bini yang muda yang paling diiniin bang. Lah bini itu mah udah pada pendaringan ya, bini yang muda yang abang hidupin. Tapi nggak begitu juga kali. Harus jadi bini mah. Lah ayah mah ya kudu bang. Lah ayah mah bini muda juga sama, bini tua juga sama rata. Lah abang mah ayah rawatin bener-bener. Yang penting mah abang mah adil bang. Di mana-mana nih bang, abang tanya sama semua bang sama orang. Kalau abang kawin bini berapa juga ayah mah terima. Yang penting mah abang adil, ngidupin ayah juga kecukupan. Sini, sini, sini. Tadi Apa? Abang dengar lu berbicara jadi bini kurang apa? Lah emang iya benar ayah mah kurang mulu sama abang. Lah emang abang lihat aja, ayah mah badan ayah aja ini kosong banget. Coba sama kayak juragan lain. Lah badannya mah penuh bang, kalau jalan cakep banget. Kan kalau laki mah bang, cakep kalau ngeluarin bini bang. Bininya jalan, ceritanya nih bang ini ya. Dia jalan nih, bininya pakai emas, bererot. Dikata sama orang, itu bininya siapa? Nah bininya juragan Sadelik, yang cakep siapa kalau bukan abang? Lah kan abang juga. Lah kalau kayak begini, yang jelek siapa? Ya lakinya. Oh jadi, lu pengen berias, pengen punya perhiasan. Lah iya bang, ayah masih muda, ya wajar. Kalau abang mah ya udah tua, ya udah bang. Sini, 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 sini. Kalau main punya perhiasan, ngomong sama laki supaya laki turutin pelan-pelan. Bang, ayah mah bang, kagak bisa ngomong abang pelan-pelan. Lah abang mah kalau ayah aja ngomong pelan-pelan, bawaan abang marah mulu. Iya nih, abang beliin sampai sekarang juga abang belum pernah beli itu emas. Kali 3 gram, segram aja juga kelihatan. Sini abang bilangin. Nih kan abang preman. Dari lampu merah Srengseng sampai lampu merah Puri, pegangan-pegangan abang, abang. Dan Puri Kencana, Puri Indah, Blok K, Blok L, Blok M, maupun Run Market 99 pegangan abang. Kenapa bingung-bingung jadi bini? Lah, tanah yang mana yang pegangan abang semuanya? Abang pegangan yang mana? Ada nggak penghasilan abang selama ini? Kagak ada bang yang abang bawa pulang. Tahu nggak Run Market 99 tuh? Di mana tuh bang? Itu di bawah tol. Lah, yang kagak tahu lah, abang mah nggak pernah ngajak ayah Pegangan siapa? Lah kalau cuma pegangan aja mau semua orang juga gampang megangnya. Kan penghasilan juga ada. Sini, sini, sini. Sini, sini, mau beli. Nih gara-gara lu lewer, lu jadi bini mentang-mentang bini ketiga udah demplon benar. Gua nungguin centeng nih, gua suruh ambil tuh jatah-jatah yang ada di Puri Kencana maupun di Blok A, Blok M, Puri Indah. Ya panggil dah bang, centeng abang dah. Emang nggak mau tahu bang. Pokoknya ayah mau bagaimana juga, yang penting mah abang ada penghasilannya. Terserah abang mau pulang kagak, yang penting penghasilan mah ada tiap hari. Mana si centeng? Ayo panggil dulu si centengnya nih, Teng. Teng, Teng. Centeng, Centeng. Kemana bang tuh centeng bang? Dipanggil nggak ada yang Oh, ya. Centeng. Jadi bini ngomel mulu. Siapa tuh? Assalamualaikum, coba lihat. Masa Ayo, ayo jawara. dulu dah. Waalaikumsalam. Abang centeng, ayo dah, masuk bang. Itu dia Siapa? sama babe. Lu kalau jadi bini sama anak laki aja. Oh, lu Teng. Sini, sini Teng, sini nih. Bini gua mentang-mentang bini yang ketiga, kalau mau perhiasan, kalau mau duit, kagak cukupnya. Lu lambat betul. Ya malum lah, namanya gua anak muda. Jadi kalau jawara diomelin sama bini kan kayaknya kurang pantas. Oh begitu. Waduh, waduh. Jawara. Juragan mah tenang aja. Nih, tenang gua, saya udah bawa. Nih lu dengerin nih. Sebelum gua perintah centeng, lu panggil anak gua. Tunggu anak ayam mana? Ada dia di belakang kali Panggil goyang. sini, gua bilangin ntar nih masalah rezeki, Oh, masalah Jaki. Kekuasaan. Panggil baba lu nih, Kak. Sini. Ada. Ada Sini Tong, Bapak bilangin. Begini Tong. Kenapa, Sini. Iya. Ada meja ribet. Gimana? Baba tadi ditegur sama emak. Lu juga kan kuliah belum bayaran. Iya. Dan juga istilahnya lu belum punya motor yang bagus, yang gede itu kan. Iya, Pak. Nah sekarang lu dengerin. Baba mau suruh centeng ngambil duit daerah Puri. Puri Indah dan Puri Kencana serta Red Market. Biar supaya malu jangan ngomel mulu. Baba diomelin terus. Tapi apa, emang Baba kagak kasihan, Mbak, sama Kang Dagang? Masalah kasihan atau enggak, namanya seorang jawara mah perlu istilah duit. Iya, Mbak, ayah tahu. Cuman udah bertahun-tahun Kang Dagang, Baba mintain jatah mulu. Tuh lu denger anak lu udah baru nasihatin gua. Lah bang, yang namanya anak mau aja ngasih babanya, emang babanya mah begitu pencariannya. Kan emang udah bilang bang, kalau emang pencarian abang mah dari dulu begitu, ayah bilang jangan, abang masih nerusin aja, cari mah bang kerjaan di mana juga banyak. Buat ngamarin anak bini mah ada jalannya aja. Udah sini Tong, sini lu, Rokaya. Lu dengerin nih. Teng, sini lu. Lu gua kasih tugas, termasuk sama anak buah lu. Tugas nggak boleh lu yang ngatur, gua yang ngatur. Lu berangkat ke Ren Market 99, depannya Suharti, lu tongkrongin tuh. Jangan sampai istilahnya ada apa namanya kekotoran maupun apa aja, itu gua yang pegang. Ntar lu minta duitnya di situ sama bos Pak Paulus. Lu berangkat. Ini Pak, ada nih. Gimana kalau yang dua nih kita suruh berangkat aja? Kita jaga rumah. Masalah urusan dia, gua yang suruh. Lu tungguin Ren Market tuh. Tanahnya Pak Joko, lu tungguin. Lu berangkat. Berangkat. Dia gua yang ngatur dulu, gua jadi erosi. Berangkat tuh. Ya bang, Ya. Lu berangkat dulu. kalau ada apa-apa bilang saya. Oh, dibelain. Tenang aja. Gel, helm, sini lo. Sini, lu liatin Tong. Supaya baba lu punya duit, malu jangan ngomel mulu. Kurang apa sih? Gel, lu ke lampu merah Puri Bangkalan. Di situ gua punya jatah. Udah 3 bulan gua ngambil-ambil. Untuk para pedagang juragan. Semua yang ada di situ di pasar Puri Indah tukang dagang. Tapi sebelum lu ke Puri Indah dan Puri Kencana blok A, blok M maupun ke RMK, lu datengin tukang dagang, semua lu ambil setoran. Jadi saya ke pasar dulu juragan. Dari pasar baru ke Puri. Lu ngomong lu sampai beberikan begitu, Gel. Udah biasa juragan. Centeng galak. Tuh anak-anak parkir juga lu sabut semuanya. Semua saya Yang kasih. ada di macing maupun di apa aja, lu ambil semua duitnya. Siap juragan. Cepat, tanggal 11 udah sepi. Saya berangkat juragan. Lu berangkat. Pokok dapat bawa, lu ambil. Ini Tong. Iya, Pak. Ini Neng. Lu dengar kan? Laki lu udah merintah anak buahnya, nyuruh ngambil jatah, nyuruh ngambil duit. Tenang aja lu, ntar kalau dia udah balik, emang buat siapa? Lu Tong, jangan takut nggak punya motor, nggak kuliah, nggak kebayar. Baba lu nih, preman, rajanya preman. Iya, Pak. Tapi saya mendingan gak punya motor, Pak, daripada bawa singgah tuh tukang namanya tukang dagang. Aduh, lu anak kecil pakai ngajarin baba lu. Emang gua disuruh makcul, disuruh mikul. Yang penting kan halal, Pak. Emang kalau baba lu disuruh mati, disuruh mikul, tempatnya mana? Saya nggak tahu. Pakai ngajarin gua yang didik. Aduh, udah sekarang begini. Lu belajar biar fokus. Gua mau istirahat sama malu. Iya, Pak. Ayo Rokaya, kita aduh anak udah baru nasihatin babanya lagi. Belajar yang tenang. Iya, Pak. Waduh, bagaimana ini ya? Punya orang tua, pendaringannya nyusahin orang mulu, malakin orang. Kan Kang Dagang juga butuh makan. Dia juga penghasilannya pas-pasan. Ah, baik dah. Mau nggak mau, mesti ayah lakuin semuanya. Baik dah kalau begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ini dari pagi sampai udah nyorein, ini dagangan belum ada yang laku juga. Orang pada belanja pada kemana ya ini ya orang ya? Emang kalian mau pada masak apa orang ini ibu-ibu pada ya? Ini dagangan udah pada layu-layu banget, belum ada yang beli juga. Waduh. Sayur. Ayo masih seger sayurnya ini seger. Sayur. Bang sayur bang. 3 ribuan bang. 3 ribu mahal. Oh, 4 ribu. kemarin 5 ribu bang, ini udah nyorain 3 ribu aja. Mau bang? Lu kalau baik kan apa yang terlupa lu sama gua? Hah? Apaan sih bang? Lah gua kemarin gua beli sayur, gua kemarin mau minta duit. Hah? Lah saya kira mau beli sayur. Hah? Lu kok nggak mau bangun? Hah? Abang mau ngapain sih bang? Gua kemarin minta duit, minta uang. Lah baru kemarin 2 hari kemarin abang mintain saya. Belum laku bang dari pagi sampai sore. Bener gak bang? Baru kemarin bang, kemarin. Belum ada. Mana bang? Mana bang? Mari, mari bang. Iya. Pokoknya abang nggak usah takut bang dagang di sini. Insya Allah selama masih ada saya yang bakalan ngalang-ngalangin. Iya. Iya bang, sama-sama. Hati-hati ya. Alhamdulillah. Dikit demi dikit, satu demi satu. Pokoknya bismillah aja. Biar alhamdulillah.